de tous les métiers humains qui existent sur Terre et dont Enlil a donné les noms. Il n'a nommé le nom d'aucune profession plus difficile que l'art du scribe. Car s'il n'y avait la poésie, semblable à la rive de la mer, la rive des canaux, tu ne prêterais l'oreille à mes conseils, et je ne te répéterais pas la sagesse de mon père. J'ai beau pleurer, j'ai beau me désoler, mon cœur a beau le redouter, n'irai-je pas malgré tout au pays du mystère? Ici-bas, nos cœurs disent « Ô ami, si nous n'étions pas mortels, où se trouve le pays où la mort est inconnue? Ne pouvons-nous y aller? Est-ce que ma mère vit au pays du mystère? Est-ce que mon père vit au pays du mystère? » En mon cœur, je frémis. Non, je ne mourrai pas. Je suis triste. Ayant un cœur de soufre, une chair d'étoupe, des os de bois secs, une âme sans guide et sans frein, un désir hardi, une appétence démesurée, une raison aveugle, débile et boiteuse, il n'y a pas lieu de s'étonner si, parmi les embûches et les pièges dont le monde est plein, je m'enflamme comme un éclair au moindre feu que je rencontre. Si je ne naquis ni sourd ni aveugle, mais capable de créer une œuvre d'art, si je peux vaincre la nature comme le font ceux qui savent s'exprimer sur un mode quelconque et tiennent du ciel même cette faculté, cela provient de la même cause que ce qui me brûle et me ronge le cœur. La faute est à celui qui m'a destiné au feu. Hier, je suis revenu sans vous dire mot. J'ai mis fin pour toujours au duel entre espoir et désolation, aux griefs accablants des envies excédées. Au sombre ciel d'absence, il fait soir. Je vous contemple, vous tiens dans l'infini, dans l'absolu. Le cours du monde n'est plus ni soleil ni lune, ni astre ni planète aucune. L'air se tient quoi? Nulle tracée d'arbre à l'horizon ne se dessine. Point de gens ni de chuchotements, le bruit des pas du temps aboli, arrêté l'instant inachevé, dont je ne compte pas les fragments. N'est plus ni jour ni obscurité, ni moi ni attache vous liant à moi. Il n'y a ni plaisir, ni peine, ni crainte. Tout désir se trouve éteint, une quiétude se sent dans le silence du ciel. Tout est en vous recueilli, en vous solitaire, dans mon esprit sans moi ne profile que l'intime vision de vous. Chéri, mon chéri, dit, où as-tu trouvé des paroles si variées? J'ai longtemps regardé la foule des hommes. Où as-tu trouvé des paroles si brillantes? J'ai longtemps marché dans la splendeur du soleil. Où as-tu trouvé des paroles si grandes? J'ai longtemps regardé le lointain de la mer. Chéri, où as-tu trouvé des paroles si sereines? J'ai longtemps regardé dans mon âme. Où as-tu trouvé des paroles si aimantes? J'ai longtemps regardé dans tes yeux. Où as-tu trouvé des paroles si profondes? J'ai longtemps regardé au sein de la mort. Il y eut autrefois un enfant, pâle et silencieux. Il venait jouer dans mon jardin. Il a suffi qu'il sourie et j'ai tout su de lui. J'ai su ce qu'il avait dans ses poches, comment seraient ses mains dans les miennes et les accents les plus intimes de sa voix. Je l'ai mené par les allées secrètes, lui montrant où mes trésors étaient cachés. Je l'ai laissé jouer avec chacun d'eux. J'ai enfermé mes pensées dans une petite cage d'argent et les lui ai données à garder. Le jardin était obscur, mais pour nous pas assez encore. Sur la pointe des pieds, nous avons cheminé parmi les ténèbres et dans les bassins d'ombre, sous les arbres, nous nous sommes baignés, faisant semblant d'être sous la mer. Une fois, à la limite du jardin, nous avons entendu des pas sur la route du monde. Oh, comme nous avons eu peur! As-tu déjà marché sur cette route? Ai-je murmuré. Il fit signe que oui, et nous avons secoué la tête pour faire tomber les larmes de nos yeux. Il y eut autrefois un enfant, pâle et silencieux, il venait tout seul jouer dans mon jardin. Quand nous nous sommes rencontrés, nous avons échangé un baiser, et quand il est parti, nous n'avons même pas fait un geste d'adieu. Ce n'est pas Dieu qui nous aime, c'est nous qui l'aimons, qui nous tendons vers lui dans le désir d'autre chose, de quelque chose au-delà de nous,
comme fait l'amour. Et d'autant plus ardent notre désir qu'il est moins entendu, plus profond notre désespoir de comprendre que nous sommes abandonnés, que nous ne sommes aimés de personne. Qu'y a-t-il de profond comme le manque, comme l'amour sans réponse ? Je suis la dernière fleur de l'automne. Je fus bercée dans le berceau de l'été. Je fus placée en sentinelle contre le vent du nord. Des flammes rouges ont éclos sur ma joue blanche. Je suis la dernière fleur de l'automne. Je suis l'ultime semence du printemps mort. Il est si facile de mourir la dernière. J'ai vu le lac si fabuleux, si bleu. J'ai entendu battre le cœur de l'été mort. Mon calice ne porte pas d'autre semence que de mort. Je suis la dernière fleur de l'automne. J'ai vu les profondeurs stellaires de l'automne. J'ai contemplé la chaude lumière des foyers lointains. Il est si facile de suivre le même chemin. Je refermerai les portes de la mort. Je suis la dernière fleur de l'automne.